Recordiwyd. Diolch yn y Diodd am gyfle arall i ddod ger dy fron. Ac yn cyflwyno'n hamser i ti yn gofyn am dy bresenoldeb, yn gofyn am nerth, yn gofyn am cael gweld dy lawar waith yn rymus yn ein plith. Tyrd, bendithio a diogelan hamser i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gyda'ch ni ddechrau trwy gannu'r emyn rhif 228, pa feddwl, pa madrodd, pa ddawn, pa dafod a llosod i maes, mor felys, mor helaeth, mor llawn, mor gryf yw ei gariad a'i ras. 2:8 gyn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o bob mis, sy'n cael ei gynnal nos Iau yma, sef Chwefror 15fed. Felly hanner awr wedi 7, nos Iau sy'n dod drws nesaf yn y neuadd, fydd ein cwrdd gweddi misol. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr di 3. Nawr wrth ni gymryd y casgliad, gwni ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 502, 5-2.
Byddai'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, pennod 13, yn dechrau'n adnod 23. Luc 13 ac yn dechrau'n adnod 23. A dywedodd un wrtho, arglwydd a'i ychydig yw yr rhai cadwedig, ac y fe ddywedodd wrthynt, ymdrechwch am fyned i mewn trwy'r porth cyfing, canis llawer meddaf i chwi, a geisiant fyned i mewn ac nes gallant. Wedi cyfodi gŵr y tŷ a chair y drws, a dechrau ohonoch sefyll oddi allan, a chiro'r drws gan ddywedyd, arglwydd, arglwydd, agor i ni, ac iddo yntau ateb a dywedyd wrthych, nid adwain ddim ohonoch o ba ler ydych. Yna y dechreuwch ddywedyd, ni a fwytasom ac y fasom yn dy wydd di, a thi a ddysgaist yn ein heolydd ni. Ac fe a ddywed, yr wyf yn dywedyd i chwi, nid adwain chwi o ba ler ydych, ewch ymaith oddi wrthyf, chwi holl weithredwyr anwiredd. Yno bydd wy'n lofain a'r hincian danedd pan welwch Abraham ac Isaac a Jacob a'r holl broffwydi yn heyrnas Dduw a chwythau wedi eich bwrw allan. A daw'r rhai o'r dwyrain ac o'r gorllewin ac o'r gogledd ac o'r deau ac eisteddant yn heyrnas Dduw ac wele olaf ydy'r rhai a fyddant flaenaf a blaenaf ydy'r rhai a fyddant olaf. A dwthwn hwnnw y daeth ato ryw phariseaid gan ddywedyd wrtho, dos allan a cherdda oddi yma canis y mae Herod yn ewyllysio dy ladd di. Ac fe ddywedodd wrthynt, ewch a dywedwch i'r cadno hwnnw. Wele yr wyf yn bwrw allan gythreiliaid ac yn iachau heddiw ac yfori a'r trydydd dydd yn perffeithyr. Hynny rhaid i mi ymdaith heddiw ac yfori a threnydd, canis ni all fod y derfydd am broffwyd allan o Jerusalem. O Jerusalem, Jerusalem, yr hon wyt yn lladd y proffwydi ac yn llabyddio'r rhai anfonir atat, pa sawl gwaith y mynaswn gasglu dy blant ynghyd, y modd y casgl yr iar ei chiwion dan ei hydenydd ac nis mynech. Wele eich tia dewir i chwi yn anghyfanedd, ac yn wir yr wyf yn dywedyd wrthych, ni welwch fi, hyd on i ddel yr amser pan ddywedwch, bendigedig yw'r hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am gyfle arall i ddod ger dy fron, i ddod o flaen do'r seddfainc, yn diolch am ffaith bod yn o'r-seddfainc a'i fod yn o'r-seddfainc o ras ac bod yna groeso i bechaduriaid fel ni gan dy fod wedi dangos y gras hwnnw, dy fod wedi trigarhau wrthym, dy fod wedi anfon dy fab i'r byd i ddelio yn cyflwr pechadurus. I ti wedi edrych ar ein cyflwr cyn i'r byd cael ei lunio ac i ti ddarparu'r ffordd o iachawdwriaeth, ffordd o waredigaeth ar ein cyfer. Ac yna yn llawnder yr amser y dath ar Iesu ac fi oedd e fyw y bywyd perffaith angen reidio yn ein lle ac yna gymerodd y gosb yn ein lle hefyd. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr Efengyl, yn diolch i ti am y newyddion da fod modd i bechaduriaid cael maddeuant pechodau. Ac o Dduw i ni yn diolch am y sicrwydd y mae'r atgyfodiad yn ei rhoed i ni yn gallu gweld i sicrwydd mae mab Duw oedd yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gwybod o Dduw ei fod wedi ennill y frwydr, wedi concro'r un drwg, bod e wedi talu'r pris, ei fod wedi darparu'r cyfan sydd yn angenrheidiol ar gyfer iachawdwriaeth eneidiau colledig. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch i ti am yr ffordd o waredigaeth, ac yn diolch am y cyfle o sil i gyhoeddi ac i wrando ar dy air, ac yn gofyn o Dduw ar ei ti'n helpu ni i wneud y mwyaf o bob un cyfle. O Dduw, gad i ni fod mor ymwybodol o'r breintiau sydd gennym i cael darllen dy air, i cael clywed am ffordd iachawdwriaeth, i cael canu dy glodydd, ac bod gyda ni frodyr a chwiorydd yng Nghrist sydd gyda ni, ac llawer o Dduw ar hyd a lled y byd yma, sydd heb unrhyw gymdeithas, unrhyw ddysgeidiaeth, dim hyd yn oed gair Duw yn agos atynt. Ac eto o Dduw yr wyt ti wedi cyffwrdd nhw ac trwy dy ryfedd ras a ryfedd wirthiau wedi cyffwrdd a'u heneidiau bod wedi clywed yr Efengyl ac wedi ymateb ac eto o Dduw dal yn ffyddlon cyn lleied o help ac felly ni yn diolch i ti am y ffordd yr wyt ti yn cadw hwy o Dduw cyn lleied o lefydd sydd ar hyd a lled y byd sydd yn cyhoeddi dair. Ond o Dduw i ni yn gofyn i ti helpu ni pan fod gennym y pethau yma i gyd. Ac eto nad ydym ni yn manteisio arnynt, nad ydym yn cymryd gafel ohonynt gyda'n dwylo ni yn gadarn,
O Dduw, nad ydyn ni'n manteisio ar bob un cyfle i wrando ar da i'r di. Nad ydyn ni'n manteisio ar bob un cyfle i ymgynnull ynghyd ac i alw ar denw. O Dduw, helpa ni i werthfarogi'r hyn sydd gyda ni ac i ni ddiolch i ti am yr holl bendithion yma. Yn diolch i ti am bob peth yr wyt ti yn ei ddarparu i ni. A ddaddewidion di-ri sydd yn addo ein cadw ni ar hyd y daith yma yn yr anialwch yma o'r byd. I ni'n diolch dy fod wedi addo ein cadw ni trwy gydol bywyd tan bydd ein ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg. Ac felly o Dduw helpa ni ddyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. A byddwn ni wrth wynebu wythnos arall yn edrych tuag at y ti am y nerth i fod yr hyn ddylsen i fod am y nerth i'n cadw ni rhag crwydro oddi ar y llwybr cil. O Dduw, nerth i ymwrthod a themtasiynau'r un drwg. O Dduw, cadwa ni, gwna ni yr hyn dylsen i fod, gad i ni fod yn rhai sydd yn osod i yn ben ar ein bywyd. Felly o Dduw, tywalt ysbryd arnom, gweithio yn ein cylonau ni, gweithio yng nghalonau y di-gred. I ni'n gofyn y bydd ysbryd i ar waith yn agor llygaid y deillio mwyn iddy'n cael weld i hangen am waredwr. Felly o Dduw, tywalt ysbryd arnom, gad i ni brofi ymweliad ohono ti. Ni'n gofyn unwaith eto am ein cwrdd nos iau ac yn gofyn y bydd ysbryd i ar waith ac y byddi di'n dod lawr ein plith ac y byddi di'n cynhesu'n calonau ac yn ein harwen yn ein gweddiau. Rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr ohono ti. Felly o Dduw, bendithiau'n hoedfa nawr a'r holl ddydd yma bydd y enw di yn cael ei ddyrchafu. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 266, dyro i ni weld o'r newydd mae ti arglwydd yw ein rhan. 266 gyn ni sefyll i'w chanu.
Mae'n testyn o'r Efengil yn ôl Luc, penod 13 ac adnod 34. Luc 13 ac adnod 34. O Jerusalem, Jerusalem, yr hon wyt yn lladd y proffwydi ac yn llabyddio rhai a anfonir atat, pa sawl gwaith y mynaswn gasglyd y blant ynghyd, y modd y casgl yr iar ei chywion dan ei hydenydd ac nis mynech. Nawr unwaith eto, mae yna benod o'n blaenau ni sydd yn llawn rhybuddion, damhegion yn y benod yma, ac mae yna rhybuddion diri, yr Iesu yn dangos garedd eto trwy rybuddio. Ac dyna beth yw rhybudd, yn aml i ni'n ystyried rhybudd fel rhywbeth sydd yn llym ac rhyw neges galed, brawychus, ond y mae'r rhybudd, tu ôl i'r rhybudd yw y gobeith na fyddwch yn syrthio. Y gobeith yw pan mae rhywun yn rhybuddio rhywun, na fydd niwed yn dod iddyn nhw. Os fys ni'n rhybuddio chi wrth groesi'r lôn, os fys ni'n rhoi'r mraich allan, neu'n gweiddi arnoch chi, byddwch ofalus. Dydw i ddim yn gweiddi arnoch chi mwyn fod yn hyll, neu beth bynnag. Mae yn rhybuddio mwyn eich atal rhaid cael eich taro, a cael eich niweidio, a cael eich brifo. Felly pan mae rhywun yn rhybuddio, yna mae yna drigaredd tu ôl y rhybudd, ac felly dyna sydd yma yn y benod eto. Unwaith eto ni'n gweld yr rhybuddion yma a drigaredd yr Iesu. Ac mae'n rhoi darluniau iddynt mwyn iddyn nhw ddeall, damhegion mwyn iddyn ddeall y rhybudd. Eglurodd iddynt yr hyn oedd ei cyflwr a'r hyn oedd angen i'w wneud. Dyna beth sydd yn y benod, i ni'n darllen yn y drydedd anod, mae yna eglurhad digon clir, onid edi farhewch, chwi a ddifethu'r oll yn yr un modd. Felly mae'n ddigon syml, mae yna rybudd, os na newch chi edi farhau, yna fyddwch chi'n golledig. Ac yn amhellach yn y benod, fe ddarllenon ni hwn ychydig ynghynt, adnod 24, ymdrechwch am fyned i mewn trwy'r porth cyfing, canis llawer meddaf i chwi, a geisiant fyned i mewn ac nis gallant. Felly mae yna rybudd fyna, mae'n dweud, newch ymdrech. Mae rhaid i chi ymdrechu, mae rhaid i chi wrando, mae rhaid i chi i chwilio bron iawn am y porth cyfing. Pam? Mae yna lawer. Canis llawer meddaf i chwi a geisiant fyned i mewn ac nis gallant. Dyn nhw ddim yn gallu. Am sawl rheswm. Ac eto fan hyn, rhyfeddod rhybudd Iesu Grist tuag at rai sydd allan am ei waed. Mae'r darn yma o'r ysgrythyr yn berthnasol i bob un ohono ni, ond mae efallai yn arbennig i'r rhai sydd wedi bod yma sawl gwaith. Ac yn edrych o gwmpas, byddwn ni'n tybio ran y gynulleidfa corfforol sydd yn bresennol wedi bod yma sawl gwaith. Felly i chi, byddwn ni'n tybio, byddwn ni'n anelu y neges hon, ond mi fyddwch chi'n gallu dadle, falle bod yna rhai ar y we, falle sydd wedi gwrando llawer o weithiau, ac felly iddyn nhw, ond ddim yn golygu bod y rhai sydd heb glywed o'r blaen ddim yn mynd i elwa a'r gobeith yw trwy waith yr ysbryd glân a byddan nhw hefyd yn cael eu cyffwrdd. Ond chi sydd wedi clywed yr Efengil nifer o weithiau, yn gweddi yw y byddwch chi heddi'n gwrando. Dyna'r gamp. Mae cael unrhyw un i wrando yn gamp a hanner ond yw e. Yn gorfforol nawr yn anodd. Fel athro, yn sicr i ni'n gallu gweld mae'r dasg o dysgu dosbarth o blant yn anodd. I fynd i ddosbarth o blant pa bynnag oedran i nhw. Dwi'n dal i ddadle, dim yn amharchus o unrhyw oedran. Mae rhai yn meddwl, y plant hynna yw'r anoddau i gyrraedd, dwi ddim yn cytuno. Plant ifanca, rai 3-4 mlwydd oed, dwi ddim yn gwybod sy'n cytuno dyna chwaith. Dwi'n dweud bod bob un oedran yn anodd i gyrraedd. Ac mae unrhyw un sydd yn meddwl bod unrhyw oedran yn haws neu'n anoddach na llall, dyn nhw ddim yn gwybod am be maen nhw'n sôn. Mae'r treialon ar bob un o'n nhw. Dosbarth 30 o blant yn trio cael nhw i wrando. Waw, mae'n anodd. Mae cael sylw pob un, ac yn aml dwi wedi cyfeiriad plant sy'n edrych mas trwy'r ffenest, chi wedi colli y darn pwysig, yr eiliad yna bod ydych chi'n edrych mas trwy'r ffenest, roeddwn ni'n dod i wraidd y broblem, ac i chi wedi golli fe, a siwr o fod glywwch chi mo hwnna beth eto. Falle fydd neb yn cyffwrdd y maes yna eto, achos fyddwch chi'n mynd ymlaen yn eich amser, fi neb wedi sylweddoli bod chi'n gwrando ar y pryd, ac felly mae'n anodd. Mae'n anodd a camp yr athro yw cadw sylw pobl trwy'r amser, trwy'r wers.
bod nhw'n canolbwyntio ar dasg. Mae'n anodd tu hwnt. Dychmygwch be mae fel I bregethwr te. I gael cynulleidfa I wrando, bydd yn ddiddorol. Chi'n gweld mae'n gêm y rygbi, maen nhw'n rhoi ystadegau ar y sgrin ar ddiwedd y gêm, bod y bêl wedi bod mewn chwarae, neu be bynnag yw'r term, am 30% o'r amser. Na gyd. Ond mae hwnna'n lot. 35%. Roedd 90 o tîmau Cymru oedd fel 20% o'r amser. Ac yna nhw'n mynd lan y chwarae'r tîmau gorau yma. Maen nhw'n cadw'r bêl ar dir y byw fel betai chwarae am 35% o'r amser. A mae rhaid chi fod yn ffit iawn I chwarae ceir yna. Dychmygwch chi beth awn ni'n gallu ffeindio mas. Pa mor hir I chi'n gwrando ar y bregeth? Pa mor hir ni'n gallu cadw'ch sylw chi? Cyn I chi edrych lawr, cyn I chi fynd I gysgu, cyn I chi edrych mas o'r ffenest, cyn I chi feddwl am broblemau fori, cyn i'r ffôn symudol ddod mas, a bod chi'n edrych lawr fan hyn ac I weld beth yw'r sgôr diweddara, neu beth bynnag yw e. Sut, pa mor anodd yw I gadw'ch sylw chi? Dwi'n ddim yn amharchus I chi nawr fel cynulleidfa, mae hwnna'n gyffredinol ar draws y wlad. Mae'r dasg yn un anodd, mae y bron yn amhosib, dim ond ar lefel gwrando. Ond petach chi'n gwrando ar enaid, bron iawn allech chi ddweud mae'n amhosib I gadw'ch sylw chi. Ond I bai fod yr ysbryd ar waith, mae'n amhosib. Fedrwn ni ddim deffro dymuno nhw chi, fedrwn ni'ch perswadio chi. Falle byddwn ni'n gallu'ch gorfodi chi rywsut I roi papur a pen a gofyn I chi ysgrifennu'r geiriau lawr, ond bydden nhw ddim wedi'ch cyffwrdd chi, bydden nhw ddim wedi gwneud unrhyw wahaniaeth achos I chi wedi penderfynu, fel y gwelwn ni fan hyn, nad ydych chi a diddordeb. Felly'n gweddi ni fan hyn yw hyn, a byddwch chi'n gwrando gyntaf gyda'ch clustiau. Yna byddwch chi'n cymryd sylw o'r hyn a ddywed Crist. Mae'n rhybuddio. A mae'n rhybuddio yn enwedig fan hyn rai sydd wedi clywed sawl gwaith. Rai sydd wedi clywed sawl gwaith. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gynlluniau pechaduriaid ac yna ymateb Iesu Grist iddyn nhw ac yna'n olaf rhybudd amserol. Wel, cynlluniau'r pechaduriaid yma, adnod 31, dwthwn hwnnw daeth ato ryw Phariseaid. Gan ddywedyd oedd o dos allan a cherdda oddi yma canis y mae Herod yn ewyllysio dyladu. Ond nid yw geiriau yn gallu golygu gwahanol bethau. Modd y dywedu'r geiriau yn bwysig ond ydyn nhw'r tôn o ddweud rhywbeth. Falle, ambell waith, os rwy'n dweud y frawddeg, rhyw frawddeg I chi, ac I chi'n edrych, beth chi'n edrych yn fa'r bapur, a chi'n meddwl, wel, be maen nhw'n golygu gan y frawddeg na'n ddiweddar? Dwi wedi bod yn ei rhyw waith gyda'r plant, a ni wedi bod yn edrych ar ffonau symudol, ar negeseuon yma. A ni'n trial dysgu plant a sut I beidio dweud pethau hyll wrth bobl eraill, nid ar y iard, nid yn y dosbarth, ni wedi bod yn neud na sawl gwaith, ond nawr ar ffonau symudol. A'r thema yw grym geiriau. Ni wedi bod yn trafod gyda'r plant bach mewn grym geiriau. Ac yn trial dweud wrth nhw, ambell waith fe gewch chi frawddeg, ac os nad oes na bychnod ar y diwedd, fe allech chi feddwl, neu os oes na bychnod, be maen nhw'n golygu gyda'r testyn yna? Odi yn neis, neu odi yn hyll? A'i joc yw e, odi nhw o ddifri? A sawl un wedi mynd gatre yn ei dagre oherwydd neges maen nhw'n ei gael, ac yn yr tu ôl y neges roedd y ffrind yn dweud rhywbeth caredig, ond o'n nhw wedi ddarllen efo rhywbeth hyll. Grym geiriau. I chi'n gallu dweud brawddeg a mae ystyr yn newid yn dibynnu ar yr bychnod neu'r gwyneb gyda gwen arno fe, neu beth bynnag yw e. Mae'r dehongliad yn amrywio, a pan ni'n siarad gyda rhywun, am y tôn y llais yn newid, mae'n gallu golygu rhywbeth gwbl wahanol i'r hyn o'ch chi'n ei feddwl yn y lle cyntaf. Yr oedi o fewn y frawddeg. Os chi'n dweud yr union rhif frawddeg, ond bod yna oedi hanner ffordd, bod yna coma a talnod yn ei chanol I, a mae'r pwyslais ar ryw air ac yn sydyn iawn wedi traws newid y cynfan I chi'n ei ddweud mewn ffordd hyll. Ond falle bod y person meddwl bod chi'n bod yn garedig, ond oeddech chi ddim, bod chi'n bod yn hyll, neu'r ffordd arall rownd. Grandewch ar geiriau Phariseaid. Dos allan, dyma be mae Phariseaid yn dweud wrth Iesu Grist, dos allan a cherdda oddi yma, canis mae Herod yn ewyllysio dyladu. Achos os chi'n darllen hwnna'n arwynebol, mewn diagwyn, mae'r geiriau yna'n ddigon syml, mae'r Phariseaid yn dweud, dos I ffwrdd, mae dy fywyd mewn perygl.
Ac am eiliad, falle ni feddwl bod y Phariseiaid yn poeni am ddiogelwch yr Iesu. Bod nhw'n poeni bod Herod yn mynd i ladd e. Felly mae'n dweud, newn ni helpu ti guddio, cer i ffwrdd, oddi yma, mae dy fywyd mewn perygl, dos allan. A'r hyn sydd yn rhyfedd yw, yr oedd y Phariseiaid, ni'n gwybod yn amlwg mewn cysylltiad agos a Herod, ac ni'n gwybod yr hyn oedd ei fwriadau fe, ei gynlluniad tuag at yr Iesu. Ac eto gyd cymaint o bellter sydd rhwng safiad y Phariseiaid a Herod. Doedden nhw ddim yn hoffi gilydd, roedden nhw'n elynion. Ac eto unwaith eto fan hyn, ni'n cael enghraifft arall yn yr ysgrythur o undod mewn cysineb. Ac mae undod mewn cysineb yn bwerus iawn. Ni weld y trwmser mewn capeli yn dydyn ni, pobl sydd ddim wir yn cytuno gyda'i gilydd ar unrhyw beth, o ddim yn hoffi gilydd, ond pan maen nhw'n sylweddoli bod rheini yn erbyn y weinidogaeth, maen nhw'n dod at ei gilydd fel ffrindiau agos mynwesol erioed. Ac maen nhw'n creu trwbl. Dyna Johannes yr Eglwys, a dyna sut mae'r un drwg yn gweithio. Gelynion, ond undod. Dyna gryfder pan maen nhw'n ag esineb tuag at Grist. Ond yr hyn sydd yn digwydd, defnyddiant hyn i geisio twyllo'r Iesu. I symud cael yr Iesu i fynd. Dyn nhw ddim yn licio Iesu Grist o gwbl. Maen nhw yn ei gysau, maen nhw am ei ladd hefyd. Ond maen nhw'n defnyddio hwn fel twyll i gael ei symud o diroedd teyrnasiad Herod, Galilea a Pharea, mwyn iddo fynd yn agosach i dir Judea, ble roedd dylanwad y Phariseiaid yn fwy. Felly maen nhw'n dweud, dos, mae Herod am dy ladd di. Ond maen nhw'n gobeithio y bydd e'n mynd yn agosach at ble roedd na fwy o Phariseiaid, lle bydden nhw'n gallu ladd e. Yna, bydden nhw'n gallu delio'r Iesu, gondemnio gobeithio. Dyna chi ddrygioni sydd yng nghalon dyn. Dyna chi ddrygioni sydd yng nghalon y bobl grefyddol yma. Twyllo oherwydd ei cysineb mwyn cael gwared ar un oedd yn fygythiad iddynt. Roedd Iesu Grist yn fygythiad i'w rhagryth nhw. Mi fyddai yn dangos i bobl ei rhagryth. Ac felly roeddent am wared ohono. Ond hefyd, ni'n gallu gweld twyll yng nghalon Herod hefyd, achos yn sicr mi fydda fe wedi rhoi neges i'r Phariseiaid. Roedd ei perthynas ddigon agos i'r Phariseiaid dweud bod Herod allan am ei waith, dos o yma, cer i ffwrdd. Ac felly mae yna rhyw gynllun fan hyn. Ac mae Herod yn twyllo hefyd. Roedd neges y Phariseiaid yn helpu achos y Phariseiaid ac i Herod. Nid oedd Herod am Iesu Grist aros ar ei dir. Roedd yn achosi problemau gwleidyddol iddo siwr o fod. Yn fygythiad i'w deyrnasiad, i'w safonau, i bopeth am ei fywyd. Ac felly gobeithiodd y byddai'r Iesu yn symud oddi yno heb drwbl. Cer o yma. O beth am i ddychryn yr Iesu? Credant wrth fygwth lladd yr Iesu. Y byddai'r Iesu yn ofni ac yn ffoi, yna ni fyddai'r rhaid i ladd. Nid oedd Herod efallai am waed yr Iesu ar ei ddwylo. Yn enwedig yr oedd e'n barod wedi lladdio am fydyddiwr ac oedd hwnna wedi achosi nosweithiau digwsg iddo. Ac felly hefyd roedd presenoldeb Crist nawr yn pigo cydwybod Herod ar ôl iddo laddio am fydyddiwr. Ac felly, allech chi ddweud, am sawl reswm, yr oedd am iddo adael yr ardal. Yr oedd Herod am i'r Iesu fynd oddi yno. Felly mae yna rhyw gynllun bach. Mae'r Phariseiaid yn helpu Herod, a mae Herod yn helpu'r Phariseiaid, ac y gobeith oedd i wthio fe oddi yno, felly mae'n broblem i rywun arall, a gewn nhw wared ar yr Iesu. Ond nid yw hyn dal yn wir. Ble bynnag y mae presenoldeb yr arglwydd Iesu Grist, ond nid yw yn peri yr atgasedd yma tuag at y da. Mae'r diwiol yn aml yn achosi pobl i deimlo yn anghyffyrddus, dim yn bwriadol. Dydyn nhw ddim yn mynd allan o'i ffordd i wneud i bobl teimlo'n euog, ond mae yna rhywbeth am y diwiol sydd yn goleuo fyny pechod pobl eraill. Mae dim ond da maen nhw'n ei wneud efallai tuag at eraill. Mae yn goleuo'r hyn sydd o'i cwmpas nhw yn dywyllwch ac yn dangos i pechod nhw, yn dangos i bobl hyn dylsyn nhw fod. Yr un peth pan mae'r efengil yn cael ei ffrigethu yn ei byrdeb. Pan addolir yr arglwydd mewn symlrwydd, ond nid yw yr un yw'r broblem. Os yw'r efengil yn cael ei ffrigethu yn nerth yr ysbryd glân ac yn ffyddlon i'r gair,
Beth yw ymateb pobl? Mae yna lot o wrthwynebiad yn dos na. I ni'n ei weld ni dal yn ei weld Mae e'n ffyrnig, mae yna gasineb ble mae'r efengil yn cael ei ffrigethu yn ffyddlon ac yn nerth yr ysbryd glân. Ac felly, i ni'n dal i weld o hyn oedd yn digwydd yn hanes Iesu Grist a'r hanes y diwygiadau dros y canrifoedd, ac mae dal yr un mor berthnasol heddi. Yr un peth pan mae'r addoliad yr arglwydd mewn symlrwydd a sancteiddrwydd parchedig ofn. Pan does dim bydolrwydd yn yr addoliad, pan does dim tynnu sylw at yr hunan. Beth sydd yn digwydd? Mae'n peri atgasedd, ond yw e? Mae'n achosi atgasedd. Mae'r anghredadyn yn aml yn teimlo ffyrnigrwydd tuag at y pregethwr a tuag at yr arglwydd pan mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi'n eglur. Dyma beth sydd yn digwydd. Mae'r pechadur yn gwylltio, ac os nad yw yn gwylltio ac yn gwrtho dod eto, ac dyna'r broblem gyda, dwi'n broblem, ond dyna beth sydd i chi'n peri edrych yn fel problem, i blant sydd yn cael ei magu ar aelwyd Cristnogol. Pan ni'n gweld y gwrthryfel yn dod yn y galon, beth sydd yn digwydd, mae gorfod gwrando ar yr efengil, syl ar ôl syl, yn y diwedd mae'n peri'r fath atgasedd, mae yna'r fath rwystredigaeth, mae'n dangos ei hun mewn casineb llwyr ac methu goddef unrhyw beth i wneud ar y efengil, ac felly mae yna mwrthod llwyr. Mae yna sawl un yn does sydd wedi mynd i eithafon mwyn ffoi o gliw yr efengil. Byddai fe'n ddiddorol byddai fe i edrych yr hanes teuluoedd Cristnogol, gweld y plant a aelodau'r teulu, a petach chi'n gallu olrhain llwybr troed ac yn gweld yn gyntaf yn ddaearyddol pa mor bell o gliw yr efengil ac yn anfoesol, ac ym mhob ystyr y gair, pa mor bell mae'r rheini wedi mynd, fyddwch chi'n gweld bod nhw wedi mynd i eithafon. Mae wedi mynd yn bell mwyn ffoi clywed yr efengil. Ac yn meddwl, os yn bell o gliw yr efengil ac oedd y lanwad, yna falle maen nhw'n credu y gallan fyw heb y pigo cyson ar eu cydwybod. Dyna fel maen nhw'n meddwl. Dyna fel maen nhw'n meddwl, os na ddoi'r capel ar y sil, fydd fy nghydwybod i yn glir, ac fedrai fwynhau'r byd, beth bynnag yw'r byd. Fedrai fwynhau'r byd heb cael fy nghydwybod yn brifo ac yn pigo. Ond yr hyn sydd yn aml yn digwydd yw hyn. Dyn nhw'n mynd i sylweddoli hyn. Maen nhw'n meddwl trwy fynd yn bell. Maen nhw'n mynd yn bellach i'r byd. Maen nhw'n meddwl fydd yn well ac yn haws. Ond os ydyn nhw'n onest, maen nhw'n dweud, mae'n mynd y waith. Ac mae'r enaid yn ffeind o'r trymder yma. Ac mae'r cydwybod yn pigo mwy. Felly beth sy'n rhaid nhw'n gwneud? Maen nhw'n troi'r sŵn fyny chydig bach. Maen nhw'n trial llenwi bywyd gyda fwy a fwy o bethau. Maen nhw'n mynd yn bellach ac yn bellach i bechod. Pam? Achos mae'r cydwybod yn pigo ac dyw e ddim yn lleihau ac mae'n mynd yn waith. Ond ber hyn sydd yn digwydd hefyd yw mae calonau nhw'n caledu ac yn fynd yn fwy caled ac yn fwy caled, ac yna yn y diwedd maen nhw wedi troi allan i fod yn bobl sydd yn gwbl chwerw gyda bywyd a chwerw gyda'r efengil ac yn galon galed. Dyn nhw ddim yn well. Dyn nhw ddim yn teimlo dim gwell. Dim os be maen nhw'n dweud. Dyma beth oedd y Phariseiaid yn ei wneud, yn gwthio'r Iesu i ffwrdd. Ceroma, ond i cynllun oedd mwyn iddo fe cael ei ddal yno hefyd. Beth oedd Herod yn gwneud? Ceroma, mi rwy ti'n dwysbigo fy nghydwybod, dwi ddim yn gyffyrddus yma, ond nid dyna be ni wedi cael yn ein plith ni fan hyn, a dyna sy'n wastad wedi bod. Dwi wedi bod yn rhan o gwersi ysgosil neu cwrddau pobl ifanc ers dwi'n gwybod sawl blwyddyn nawr. Cynt pan yn rhan o'r cwrddau pobl ifanc ac yna'n arwain neu'n neud astudiaeth neu beth bynnag. A'r hyn dwi'n gallu dweud wrthych chi yw hyn, peth o'n i'n edrych ar y faint o'r heini sydd yn y byd bellach yn anffodus y mwyafrif llethol. Proffes gan llawer. Proffes ar y pryd pan oedd yn siwtio. Ond ymhen amser y byd yn llethol ac yn dod arnynt. Rhai yn y byd ond yn yr eglwys hefyd. Does dim gwahaniaeth nag os nhw yn y byd a'r eglwys ar yr un pryd yn y byd dyn nhw ddim yn yr eglwys, dim y gwir eglwys. Ond faint sydd wedi gwthio y gwir efengil i ffwrdd. Faint sydd wedi troi cefn ar y gwir efengil. Llawer, a dyma beth oedd yn digwydd fan hyn. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Beth oedd ymateb Iesu Grist? Adnod 22. Ac fe ddywedodd wrthynt, ewch
a dywedwch i'r cadno hwnnw. Mae'n anhygoel, dwi. Dyna chi sut mae Iesu Grist yn delio â'r rhain. Ewch a dywedwch i'r cadno hwnnw, wele yr oedd yn bwrw allan gythreiliaid ac yn iachau heddiw ac yfori a'r trydydd dydd yn perffeithir. Dyna be mae'n dweud, dyna chi ymateb, anfon y Phariseaid a'r neges i ddweud wrth Herod, nad ei le fe yw dweud wrth yr Iesu pa le i fynd na pha bryd. Yr hyn cadno, yr hyn un twyllodrus, mae'r Iesu'n gwybod yr hyn oedd yng nghalon y Phariseaid ac yng nghalon Herod, yr oedd yn gwybod i tricio nhw. Mae'n deall i twyll a'i chymhelliad. Yr oedd yn gwybod fod Herod a'r Phariseaid o ran hynny yn gyfrwys fel cadno. Cael eich disgrifio fel cadno, mae'n erchill yn diwedd. Dyna fel mae'r un drwg yn gweithio. Dyna sut mae'n mynd ati ac wrthi ar ei waith. A dyma beth oedd Phariseaid a Herod, yr oedd yn cyfeiriad Herod fan hyn, a mae'n dweud rwyt ti fel cadno yn dwy llodrus. Fe ddatganodd yr Iesu yr hyn oedd ei gynllun. Yr oedd yn dweud oedd Herod, cerwch i ddweud oedd Herod, fi sydd yn penderfynu pryd i fynd a pha le yr a fi. Does neb yn mynd i fy ngwthio fi oddi yma. Yr oedd ganddo waith pwysig i'w wneud, yr oedd wrthi ac yn mynd i fod wrthi, yn taflu allan cythreiliaid. Dyna be mae'r Iesu'n dweud wrth y Phariseaid i ddweud oedd Herod, cer i ddweud oedd Herod, fe mod wrthi yn gwneud gwaith pwysig. Does dim amser gen i wrando ar cyfarwyddiadau rhai sy'n twyllo, mi rydw i fi wrthi yn taflu allan cythreiliaid, a fydd hwn yn llesol i'r unigolyn, ond hefyd i ti a dy deyrnas Herod, fe fydd yn llesol i'r bobl rwy ti'n reoli. Felly dwi'n neud da i'th deyrnas ti. Dywed hefyd y byddai'n iachau pobl. Mae gen i waith pwysig i wneud. Y pobl a driga yn hir Herod, ac felly dim ond da yr oedd yn gwneud iddynt. Doedd dim rheswm digonol gan ei elynion i ddymuno i'r Iesu adael. Yr oedd Iesu Grist dim ond yn gwneud yn dda. Pam cael gwared arno fe? Yr oedd Iesu Grist yn taflu allan cythreiliaid. Yr oedd yr un drwg wedi cymryd gafel ar lawer, ac felly yr oedd yn cael gwared arno nhw. Yr oedd yn iachau pobl, oedd yn gleifion. Yr oedd hwn yn helpu pobl. Dim ond da yr oedd yn wneud, ond sylwch hefyd, wele yr oedd yn bwrw allan cythreiliaid ac yn iachau heddiw ac yfori a'r trydydd dydd yn perffeithir. Be mae'n hynny'n olygu? A be mae'n dweud, dwi'n brysur yn gyntaf. Dwi'n brysur yn gwneud fy ngwaith. Cyflawni'r proffwydoliaethau oedd amdano fi. Dwi wrthi'n gwneud da, profi mae mab Duw ydw i. Dwi wrthi yn dangos fy mod i'n berffaith, yn dangos fy mod i'n sanctaidd ac yn bir ac yn llawn trigaredd. Dwi wrthi yn gwneud da i bobl, ond hefyd ymhen ychydig o amser fe fyddaf yn cyrraedd y man, a byddaf yn cyflawni'r pwrpas y deithim i'r byd. Dyna mae'n dweud yn perffeithir, ac ymhen 3 diwrnod ar y trydydd dydd yn perffeithir. Felly mae'n dweud hyn, dwi'n iachau, dwi'n taflu allan cythreiliaid, heddi a fori, a'r trydydd dydd yn perffeithir. Fe fydd y maes o law ymhen amser, ddim yn hir, fe fydda i yn dod i'r pwynt, fe fyddaf yn cyflawni'r hyn a ddes i'w wneud. Yr oedd yn gwneud ei ffordd i Jerusalem, yr oedd wedi dod i bwrpas, yr oedd Iesu Grist yn gwybod, dwi wedi dod i farw ar y groes. Nid oedd Herod yn mynd i ymyrryd yn yr amseru na'r lleoliad. Doedd y Phariseaid yn mynd i ymyrryd yn y lleoliad na'r amseriad. Yr oedd Iesu Grist yn mynd i Jerusalem. Fe oedd yn trefnu'r peth, fe oedd yn penderfynu, adnod 33, hynny, rhaid i mi ymdaith heddi ac yfori a threnydd, canis ni all fod y derfydd am broffwyd allan o Jerusalem, ac yno ar Galfaria y trefnwyd cyn seiliad, cyn llunio'r byd, y byddai yn marw, yr oedd wedi cytuno i hyn, yr oedd yn rhan o'r trefniant. Yno yn Jerusalem, yr oedd y Sanhedrin, y sawl y byddai yn swyddogol yn ei ddedfrydu, ond, i ni'n gwybod, mae dyma oedd ei gynllun. Y byddai Iesu Grist yn mynd i'r groes fel ein cynrychiolydd, ac yno ar y groes y byddai'r Iesu'n cymryd y gosb yr heiddom ni. Ac arno ef ei hun byddai'n cymryd y gosb. Dyma oedd ei bwrpas e. Lle mae'n dweud oedd Herod? Dwi'n mynd i fod yn iachau, dwi'n taflu allan gythreiliaid, ac yna maes o law, fe fyddai'n dod i gwblhau y rheswm y desi. Paid di dweud wrthai'r cadno beth i wneud, na ffryd i wneud e.
Dyw e ddim yn dy reolaeth di. Sdim ots pwy sydd yn dweud. Y mae mab Duw yn dweud, yr wyf fi wedi dod. Dwi'n gwybod beth sydd yn eich calonau chi. Dwi'n gwybod beth yw'ch cynlluniau chi. Ond dwi'n mynd, ond o'n nhw eisiau ei ladd ond dweud, dwi wedi dod i cael fy lladd. Dwi wedi dod mwyn marw ar y groes. Matthew 1:21, a hi a esgor ar fab, a hi elw i enw ef Iesu. Pam o blegyd efe a wared ei bobl o'r ddiwrdd ei pechodau. Dyna pam y dath e. Dyna yw'r perfeithio yma. Dyma yw cyflawni y pwrpasau y dath Iesu Grist i'r byd yma. Dangosodd yn ei fywyd, yn ei weinidogaeth, ei drigareddau, yn iachau, iddo gyflawni gofynion y gyfraith, ni'n dangos hynny yn ei fywyd. Ond yma, fe ddangosodd ei fod yn anelu am y groes. Dyna pa bryd yn cyflawni y cynllun a ddaeth i'w wneud. Mae e'n dod i gyflawni wared ei bobl o'i pechodau. Dyma'r rheswm dwi wedi dod. Matthew 20:28. Megis na ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i beth, ac i roddi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Dyna oedd ei gynllun, dyna oedd y pwrpas, i dalu'r pris am ein rhyddid ni. Dyna chi drigaredd iddo ddod i achub pechaduriaid, ei elynion hyd yn oed. Mae e wedi dod ac mae'n rhybuddio elynion. Mae'n rhybuddio Herod. Mae'n rhoi cyfle i Herod. Mae'n rhybuddio'r Phariseaid. Mae'n rhybuddio'r Iddewon. Mae'n rhybuddio'r Groegwyr. Mae'n rhybuddio pawb dros gyfnod hanes. Mae'n dweud, fe ddes i roi fy einioes yn brydwer dros lawer, ac ar ymhen amser maes o law, fe fyddai'n cyflawni yr hyn a ddes i wneud. Mae wrth wrando ar ei ymateb am bobl Jerusalem. Gwrandewch ar y geiriau yma. Adnod 34, pinnau fod y geiriau wedi cael ei yngan. Pryd hyn neu wedi cael ei osod fel neges hefyd. Ond yr un yw'r bwrdwn, o Jerusalem, Jerusalem, yr hon wyt yn lladd y proffwydi ac yn llybuddio rhai anfonir atat. Pa sawl gwaith y mynaswn gasglu dy blant ynghyd, modd y casgl yr iar ei chiwio dan ei hydenydd, ac nes mynech. A fi rai fi esbonio hwnna, dyw'r Gymraeg ddim yn gwbl glir ar y diwedd. Mae'n glir, ond efallai dyw e ddim yn eiriau fel byddwn ni yn ei ddefnyddio. Ond esbonio fe mewn ychydig. Ond ni'n gweld fan hyn yr Iesu. Yr hyn oedd ar ddigwydd i Jerusalem. Ond hefyd i bobl sydd yn ei wrthod, a chi'n gweld ei enaid bod na rhyw fath o bychiad, bod na rhyw dor calon yma. Fe ddifethu'r pobl Jerusalem, fe fydd na atebolrwydd. O Jerusalem, Jerusalem, yr hon wyt yn lladd y proffwydi. Mae e fel bydau'n torri galon, o beth i chi di wneud. Mae fel siarad y pobl yma, chi sydd wedi bod yn y capel, sil ar ôl sil, chi oedd yn dysgu adnodau yn yr ysgol sil, chi oedd yn mynd i'r cwrdd pobl ifenc, o blant, o bobl ifenc, pam, o pam. Nad ydych chi'n gwrando. Pam i chi'n troi rôn? Pam i chi'n cael llyged? Pam i chi'n cael clistiau? Dyna fel mae'r Iesu'n dweud, o Jerusalem, Jerusalem. Ni'n gweld cariad a thrigaredd yr Iesu yma gras. Trigaredd tuag at y sawl sydd yn ei wrthod. A'r darlun yn ei roed yw'r darlun o'r iar. Ond ydy wna'i ddarllen yr adnod, pa sawl gwaith y mynaswn gasglu dy blant ynghyd, yn y modd y casgl yr iar ei chiwio'n dan ei hydenydd. Iar yn casglu ei chiwion o dan ei hydenydd. O, dyna i chi ddarlun. Allwch chi ddychmygu yn yr ardd neu ar y fferm, ieir, ac mae'r iar yna wrthi yn mynd o gwmpas y lle yn clochtar neu beth bynnag, ac yna, am ryw reswm, mae'n casglu chiwion o dan ei hydenydd i ddiogelwch, ac efallai'r darlun yw bod na rhyw aderyn ysglyfaethus yn hofran o ddifri. Ac mae'r iar wedi gweld yr aderyn yn hedfan, ac mae'r iar yn gwybod mae'r ciwion mewn peryg. Ac maen nhw'n mynd i cael ei lladd mewn amser byr, ac mae'n gwybod siŵr o fod na fyddai'n gallu cyrraedd yr ieir a'i chiwion mewn amser. Ac felly mae yna rhyw glochtar mawr ac yn ei galw nhw ati hi hunan, ac mae'n ymestyn allan ei hydenydd, ac mae'n dod, dowch, mae'r aderyn yn dod, ac fydd yn dod i lawr a'i chafangau, ac yn eich pigo chi lan. Chi wedi gweld, siŵr o fod ar rhaglenni ar y teledu, aderyn ysglyfaethus yn dod lawr, ac mae'r crafangen yn dod, ac yn pigo'r llygoden, neu pigo'r aderyn bach i fyny, neu'r nifel, efallai am bethau, neu pysgod. Chi'n gweld, maen nhw'n dod lawr, nhw'n dod hedfan lawr ac yn pigo lan, ac yn mynd i ffwrdd ac yn ei bita nhw rhywle arall mewn tywelwch.
A dyna beth oedd yr iar yn ei weld, ac mae'n galw'r cywio, mae'n dewch mewn, ac mae'n hoed i hedenydd. Neu falle bod yr iar yn gweld bod storm fawr, bod y glaw yn dechrau dod, bod yr awyr yn dechrau troi lliw, ac mae'n clywed y taranau, ac mae'n gwybod mae'r fellten yn mynd i ddod, mae'n aberygl, felly mae'n galw'r ieir mewn, y cywio mewn, dewch mewn. I ddiogelwch y fam, dewch mewn o dan yr adenydd, dewch i ble mae'n saff. Dyna beth sy'n digwydd bob dydd Sul ac ar adegau eraill. Cyhoeddir mewn ffyrdd gwahanol fod yr Iesu yn ymestyn allan ei adenydd, i'ch amddiffyn o darannau'r ddeddf, rhag crafangau ysglyfaethus yr un drwg. Ond nid dyna yw bob oedfa. Ond nid dyna yw'r oedfa. Allech chi ddychmygu yn yr ardd, un o'r cywion di mynd i'r corneli pellaf. Reit ym mhob cornel, am yr iar yn meddwl beth yr y byd ti'n mynd mor bell. Mae hwnna'n bell i ffwrdd, ti yn y corneli. Allech chi'n mochmygu lan fan hyn, lan yn yr uchel fanau fyna, yn y cefndir draw fyna. A meddwl, mae'r iar di mynd, yn yr un o'r darlun fel hyn, ni'n gweld, i chi di mynd yn bell. Ac mae'r efengil yn cael ei ffrigethu, a beth yw'r efengil? Yw'r Iesu'n cyhoeddi, mae'r adenydd allan, dwi yma i'ch amddiffyn chi rhag tarannau y gyfraith a rhag yr felltith, a felly dewch mewn i ddiogelwch yr efengil i'r Iesu. Dyna beth yw'r efengil, dyna beth ni'n pregethu bob dydd Sul. Neu falle'r darlun yma, mae'r Iesu'n gweld, mae'r un drwg yn dod a'i grafangau ysglyfaethus ac yn gafael ar yr enaid. Fi'n credu Sul diwethaf ni'n dweud sut mae'r un drwg yn gafael yn dyn ar enaid colledig ac mae'n trio cael gafael ar yr afael yna. Yn amhosib, ni ddim yn gallu gwneud e, ond yn un yn llawenhau mae'r Iesu yn abal ac yn holl bwerus i tynnu cryfangau'r un drwg oddi ar enaid. Ac felly dyma beth sydd fan hyn, yw mae'r Iesu'n dweud, dwi wedi rhoi fy adenydd allan, ac dwi'n dweud, dewch o'r corneli o bob man, chi sydd ddim yn gwrando, chi sydd yn gwrthod, dewch i ddiogelwch, mae'r un drwg allan am eich enaid chi. Dyna'r darlun. Yr un sydd am gadw gafael ar eich enaid, sef yr un drwg, mae'r Iesu'n dweud, dwi'n abal i'ch rhyddhau chi. Mae'r Iesu yn eich gwahodd i ddiogelwch, eich gwahodd i wisgo clogin cyfiawnder Iesu Grist. Fe fydd yn eich cadw o ddigofaint y tad, yn eich amddiffyn yn llwyr o dan ei adenydd. Ond dyma'r tragedi. A dyma beth sy'n digwydd yma prynhawn yma. A dyna beth sydd yn erchill yn diwedd. Mae'r prynhawn yma, fe fydd yr oedfa beth yn amser nawr 20 munud wedi 4 yn rhagwyddoldeb. Ac mae rhaid i ni ddweud, mae'n erchill i feddwl amdano fydd uffern i rywun efallai fan hyn, ymhen blynyddoedd, miloedd o filoedd o flynyddoedd, yn hermau tragwyddoldeb, yn gallu cofio y Sul, yr amser, y dath yr hybydd gan yr Iesu i ddod i ddiogelwch i adenydd ond ail rhan yr adnod sydd yn wir ohonoch chi. Achos dyma beth mae'n dweud. Pa sawl gwaith y mynaswn gasglyd y blant ynghyd, y modd y casgl yr iar ei chywion o dan ei hadenydd ac nis mynech. Beth mae nis mynech yn ei olygu? Doeddech chi ddim eisiau dod. Mae fel yr iar yn galw ei chywion. A ble mae'r cywion? Ymhen pella'r fferm. Ac mae'r iar yn galw allan tyrd. Ond maen nhw wedi mynd yn bell. Ac maen nhw'n mynd yn bellach. Ac maen nhw, mae'r iar wrth i'n galw to. Ac mae'n mynd yn bellach ac yn bellach. Ac yna fe ddaw'r aderyn lawr a'i cipio nhw i ffwrdd. Ond dyna beth ni'n ei weld fan hyn. Nis mynech. Doeddech chi ddim eisiau cael eich achub, doeddech chi ddim eisiau gwrando, ond sawl gwaith y mynaswn gasglyd y blant ynghyd. Pa sawl gwaith? Allen ni ddweud yn Sul diwetha, Sul cynt, neithiwr yn y cwrt pobl ifeg, a'r wythnos cynt, y cwrt gweddi, a'r wythnos cynt, y gwersylloedd, yr oedfawn pregethu pob un, eich oedfawn, eich darllen fel teulu, a'r hybyddion chi wedi cael. Pa sawl gwaith yr hybyddir chi i ddod i ddiogelwch a beth o'ch chi'n neud? Yn meddwl am eich canu chi, yn meddwl am eich anfoesoldeb chi, yn meddwl am eich rhyddid chi yn y byd. Mae'r byd yn cynnig rhyddid i fi, ac i chi'n mynd yn bellach ac yn bellach. Ond mae'r Iesu'n dweud, pa sawl gwaith y mynaswn gasglyd y blant ynghyd,
ond nid oeddech chi'n fodlon. Nid oeddent am y diogelwch o dan y denydd yr iar, ond nid dyna yw tragedi y byd. Yn Jerusalem a thros hanes y byd, pobl yn dod wyneb yn wyneb ar Iesu ac yn ei gwahodd i gredu ac i glywed ar efengyl, ond yma nhw'n gwrthod ac yn rhagwyddoldeb y bydd y testyn yma yn dod i'w cof ac yn ei pigo nhw, ond fi dim rhyddhad. Fi dim rhyddhad. Chwa pam? Gafoch chi sawl cyfle. A fe wrthodwch chi. Fe wrthodwch chi wrando. Fe wrthodwch chi ymateb. Dyma sydd yn wir am yr Iesu. Ezekiel 33 adnod 11. Dywed wrthynt, fel mae byw fi medda'r arglwydd yw, nid ymhoffaf y marwolaeth yr aniwiol, ond troi o'r aniwiol oddi wrth ei ffordd. A byw. Dychwelwch oddi wrth eich ffyrdd drygionus, canes ti Israel paham y byddwch feirw. Dyna yw'r un ysbryd a sydd fan hyn. O Jerusalem, o dychwelwch, o pam na wnaethoch chi wrando, pam nes i drio, nes i gasglu, cael y cywion i ddod i mewn i ddiogelwch, ond nes mynnech, doeddech chi ddim am 1 Timotheus 2:4. Yr hwn sydd yn ewyllysio bod pob dyn yn gadwedig a'i dyfod i wybodaeth y gwirionedd. Nawr, dyna beth i ni'n gwybod. Nawr, i ni'n gwybod o fewn sofraniaeth Duw ac etholedigedd, i ni'n gwybod bod hwnna'n wir hefyd, ond i hefyd yn gwybod beth yw calon yr arglwydd a'i fod yn dyheu am achub, ond un peth ni'n gwybod yw hyn, mae chi sydd yn gwrthod gwrando, mae chi sydd yn gwrthod ymateb, a chi sy'n gadael i sil arall fy'n heibio, a beth sydd yn digwydd fel cywion, i chi mynd yn bellach ac yn bellach i berygl, a chi mynd yn bellach o ofael yr iar, i chi mynd yn bellach o gliw yr efengyl, mae'n rhaid yn un does, sawl un sydd wedi bod yma yn yr oedfa hon, sydd naw y prynhawn nhw'n siŵr o fod yn gwylio rygbi, siŵr o fod yn rhywle arall, mae rhyw dafarn rhywle siŵr o fod, neu falle wedi mynd nawr am drip prynhawn sil, a ddim yn meddwl am y sil. Sawl un o'r heina sydd wedi bod yn ein plith ni dros y 30, 40, 50 mlynedd diwetha, a sydd nawr ymhell yn ganol y byd. Beth sydd wedi digwydd? Maen nhw fel cywion yn mynd yn bellach o'r diogelwch yr iar. A mae'r Iesu wedi ddisgrifio fe. Sawl gwaith am ynaswn dy casglu dy blant ynghyd. Yn y modd y casgl yr iar ei chywion dan ei hydenydd, ac nis mynnech. Doeddech chi ddim eisiau. Yr oeddech chi'n gwrthod, wel, yn fer i gloi. Fy ma yna rybydd amserol, os yw hwnna'n frawychus, mae adnod 35 yn ofnadw. Mae adnod 35 yn codi dychryn. Wele, eich ti a adewir i chwi yn anghyfanedd, ac yn wir yr wyf yn dywedyd wrthych, ni welwch fi, hyd oni ddel yr amser, pan ddywedwch, bendigedig yw'r hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Ym mhaf hodd y mae hwnna'n erchyll. O, mae'n rybydd. Yn gyntaf, mae'r arglwydd yn dweud fe fydd yn gadael i'w tir fynd yn anghyfanedd, ac i ni'n gwybod ddigwyddodd hynny i Jerusalem. Mae'r darlun o'r farn na ddaeth ar Jerusalem yn farn corfforol pan dinistrir yr ddinas mewn ffordd fwyaf creulon ac erchyll. Ond hefyd mae'n ddarlun o'r farn hefyd yn rhagwyddoldeb. Luc 21, adnod 20, a phan welwch Jerusalem wedi hamgylchynu gan luoedd, yna gwybyddwch fod ei hanghyfaneddra hi wedi nesau. Digwyddodd e. Fe ddath y lluoedd a'i curo nhw i farwolaeth yn ddidrigaredd. Adnod 24. A hwy a syrthiant drwy fin y cleddyf a chaeth glidir hwynt at bob cenhedlaeth, a Jerusalem a fydd wedi mathru gan y cenhedloedd, hyd o'n i chyflawner amser y cenhedloedd. Fe ddigwyddodd fe ddath barn lawr ar Jerusalem am ladd yr Iesu, am cam wrthod yr arglwydd. I ni'n gwybod hynny'n sicr. Ond mae'r Iesu'n dweud wrthyn nhw, ni fyddant, hynny yw y Phariseaid, yn ei weld eto, tan y byddai'n dychwelyd yr ail dro. Digwyddodd hynny. Yn swyddogol ni aeth yr Iesu atynt. Ar ôl y groes, ni aeth atynt. Mewn modd swyddogol. A pryd hynny fe fyddant yn cael ei gorfodi. A dyma beth sydd yn frawychus.
Tro nesaf dwedodd yr Iesu wrthynt, a byddwch chi'n ngweld i. Yw byddwch chi'n cael eich gorfodi i ddweud y geiriau yma, bendigedig yw'r hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Bydd y Phariseiaid ac Herod a'i elynion yn dweud ac yn gweld yr Iesu. Dyna pryd bydd y tro nesaf y bydd yr Iesu yn cael ei weld ganddynt. Sef pan fydd yr Iesu yn dychwelyd yr ail tro. Ac fe fydd y byd yn plygu lawr ac yn dweud bendigedig yw'r hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Ond y gwahaniaeth yw, ni fyddant yn ei ddweud fel rhai oedd wedi credu tra'r y ddaear. Ond byddant yn gwybod bendigedig yw hwn. Hwn yw y Meseia, does dim cwestiwn. Ei bod nhw wedi wrthod ac wedi erlyd ac wedi anwybyddu fe ac wedi troi cefn arno fe ac peidio gwrando dim un pregeth, sil ar ôl sil ar ôl sil ac wedi gwrthod yr Efengil ac wedi penderfynu dwi ddim yn dod eto ac yn treulio bywyd cyfan yn y diffeithwch o bechod ar byd ac yna pan ddaw tragwyddoldeb, pan ddaw yr Iesu yn ôl, fe fydd rhain yn cael ei gorfodi i ddweud mae hwn yn fendigedig ac hwn yw'r Meseia, hwn yw Mab Duw. Ond erbyn hynny fydd hi'n rhy hwyr. Fydd hi'n rhy hwyr. Yn gwybod pwy ydyw, ni fyddant yn gallu edifarhau, fydd rhy hwyr, ni fyddant yn gallu credu pryd hynny, fydd rhy hwyr. Ond fyddant yn gwybod ac yn deall yn llwyr pwy oedd yr Iesu. Fyddant yn deall pam y dath e. Ac hefyd fe fyddant yn gwybod beth yw cynlyniad ei gwrthodiad ohono. Dyna be mae'r adnod yn ei ddweud. Dyna be fydd rhain o'ch chi. Fydd pob un yn dweud bendigedig fyddo yr arglwydd. Bendigedig yw'r hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Fydd pawb yn dweud ond y broblem yw hyn, fe fydd rhai yn ei ddweud o fawl mae hwn yw ei gwaredwr. Ac yn plygu pen ac yn cael treulio tragwyddoldeb yn ei gwmnïaeth. Ond fydd eraill yn ei ddweud ac fydd e'n condemniad arnynt. Mae'n ddarlun ofnadwy o bobl mor freintiedig, yr Iddewon, yn cael cwmniaeth yr arglwydd, yr holl gyfleuon i ymateb. Ond fe wrthodant ddod i ddiogelwch gofal yr Iesu o dan i adenydd. Fe gwrthodon nhw. Fe wrthodon nhw'r Iesu. Chwa beth mae'n ddarlun fwy erchyll i bobl sydd wedi cael clywed a'r fraint o glywed yr Efengil mewn eglwys Efengylaidd neu eglwys ffyddlon i air Duw, lle mae'r Efengil yn cael ei phregethu ac i chi dal yn ei wrthod. Gai ofyn ydych chi fel hyn? A fyddwch chi yn y dydd ofnadwy hynny yn datgan bendigedig yw'r hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd, ond y cwestiwn yw sut fyddwch chi'n ei ddatgan e? Ai fyddwch chi ymhlith yr rhai sydd wedi credu ac edifarhau? A fyddwch chi ymhlith yr rhai fydd yn canu ei glodydd wrth iddo ddod? A fyddwch chi ymhlith yr rhai fydd yn gwisgo clogin cyfiawnder yr Iesu? A fydd yr Iesu yn eich nabod chi? Fe fydd e'n gallu dweud, dwi'n nabod hwn, fe ddath e i fy adenydd i. Yr oeddwn ni ar y groes, a fy mreichau wedi lledaenu. Roeddwn ni'n gwisgo'r goron ddrain. Ac fe ddath hwn a droed y groes a chyffesu bechod. Fe ddath hwn yn wylo ac yn edifarhau ac fe nes i ddod lawr a fe ngolchodd fy ngwaed. Fe nes i ngwaed a iolchi fe'n llwyr yn wynach na'r eira ac fe nes i rhoi fy nghlogin o gyfiawnder ar hwn. A dwi'n cofio hwn yw'r un sydd yn saff o dan fy adenydd i ac fydd hwn yn dweud bendigedig yw'r hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Neu, a fyddwch chi ymhlith y myrddie fydd yn cael ei gorfodi i ddweud mae hwn oedd Mab Duw yn sicr, ond mae hwn oedd yr un eithwch chi wrthod. Hwn oedd yr un roeddech chi wedi penderfynu, dyw e ddim i fi. Ond yn y dydd hwnnw, fe fyddwch chi yn cydnabod e rhywbryd. Y cwestiwn yw pa bryd, a fydd yn rhy hwyr. Eseia 55:6. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gaelef. Gelwch arno tra fyddo yn agos. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am ei adenydd
sydd yn ein diogelu, sydd yn ein hamddiffyn, sydd yn ein cadw ni. A nid yn unig nawr, ond am holl dragwyddoldeb. Ac yn gofyn o Dduw, mae dyna fydd ein geiriau bendigedig yw hwn. Ein gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gofyn i ti trwy dy ras a bydde di ar waith yma ni'n plith. Ac y bydd na rai sydd yn ymdrechu i ffoi ac i wrthod. Y bydde di trwy dy ras yn ei tynnu yn ôl. Tyrd gweithio, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Newch chi ni orffen yn gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 589, 589, rwy'n dy garu a ddfwyn Iesu, uwch pob geiriau, yw ddod i maes, yw dy gariad, yw dy heddwch, yw dan feidrol ddwyfol ras. 589 gen i sefyll, diwch ani. Nawr bydde dras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.